Houbung la number 4, Vo Pathen chungnungpen kahin vahchoi e. Hingsing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sugenthei te, michonse te sol. Chaga te, genthei te, Kipa umin, amasan Jubilee chan eimusah uva Pa Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Chule tuni a hung kalsong khom mipi ho jouse, nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol in ahi. Pakai phatna ana sam hitiuvin, vei thum ana sam hitiuve, Pakai aphai kahin ti le, mipi jousen, phat jousen iti diu, phat jousen kahin ti ahile, mipi jousen Pakai aphai ti diu ahi. Kiging hitiuvin, Pakai phatna isap diu ahi jeh chun, aven ven a, ading thei jong iding diu, khut jah thei jong ijah diu hinte. Pakai aphai! Phat jousen! Pakai aphai! Phat jousen! Tuni nikho pha eipeh uva, boina hahsatna jat chom chom ho jouse toh eichom khan uva, a main program chan gei eipui lhung pau, amasan i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Pathen lekhabu theng hin sim ingting, chujou tengle phat pat taona eimanpi ding Upa Lalminthang Lhanjang aman aphat hin kilah ding ihetsah uve. Nangin huhhing dia neipanpina chu kalungthima ka-im mang deh pon. Nangma kitah thu le na mahuhhing thu keiman kasei sei jenge. Nalungset longlou le nakitahna thu hi houbung mipi lah a jong ka-im mang poi. Athuhhing im mang lou ding ho jouse chunga i Pau Pathen in ibonchauva chunga phatthei eiboh peh tauhen. Kipatna taona mang ding phat ana peu te. Jing ka Pau Pathen Pakai, kakipah uve nalungsetna phat nangman neipeh uva. Tu jingkah Pakai, eitia kamu kha ngailou un. Niso melhoi tah te ho Pakai nangman neipeh jal un, amasan nakoma kipa thuseina min kathangvah in ahi. Nangman kaphat jouseu nakhut a neibohpeh uvin tin napanpina thumin kasei khel ho uva ngaidam in ti hatchungnung Pakai Jesu min kahung taovin ahi. Tu hiva Phaisat Golden Jubilee houbung in manna chunga hin Elkhongbung katin, Lhanjang EC houbung mipi ho jong kakipapi lheh uvin, khopi a ding camp sah phat laitah hi toh kilhon nei ahi jeh in, dei bangin ahung kilha jou pon, jani a pat kahin pan uvin tuni, hijeh chun koimacha jong kahung tam hung jou pouvin, hijongle, nei hetthem diu hintin, tuchung Pathen hichan gei nahin puina chung uva kum 50 Jubilee chan nahin puina chung uva houbung mi Lhanjang EC houbung in jong kahin kipapi uvin, kipapi vetsahna in houbung lamkai hon Pathen Bible theng khat eihin pohsah uvin che, kipa vetsahna in lam houbung chairman pan hung lahpeh u le phate. Tun program a ana um hijongle condolence eimanpi ding uvin Area Pastor, Pastor C. Khohen, ama phat ana pe hitiuve. Achate ho, alungsetna lhalim noiya imau eipui uvin. Tun sun phat, tuni nikho, tuni dan tah. Hiche Pathen in phatthei eiboh nau, houbung kum 50 lhinna maicham te ho Pathen angsunga lhandoh thei dinga phat hoi phat manlu eipeuva amasan loupina thangvahna ama ipeuvin ahi. Houbung lamkai nute pate ho, houbung mithengte hon Pathen in kum 50 lhinna chan gei eipui nauva Pathen loupina ding le Pathen thangvahna maicham isem uva, chuban jongle mabana tahsa lhagaova ikholjinna dinguva jong ngaichatna neiya maicham isem u hi amantam in, Pathen in jong amite lah a kona ana ngaisah le poimo tah a ana gel khat chu tunin jong Pathen loupina ding mang thei in um uvin, hitobang thil hoi thilpha mantam tah ipu Abraham, Isaac, Jacob te hon jong thil poimo tah ana bol u, amang lou tuna eihon jong bol thei a imu hi ivang iphauvin, hitobang tohgon kipah umtah tong houbung mite, ahiloule tuna hung kalsong khom ho jouse jal in Pa Pathen sangtah in loupina le thangvahna ipeuvin ahi. Ole, mipi ibonchauvin ding u hitiuvin, houbung hung kiphu til a kona Pathen in leiset a hinkho le phat mang talou dinga ama koma ana kilah mi phabep jong, hiche Phaisat khosung vengsung kiphudoh a kona mi ijat ham khat jong um tei ding ahin, ahilouleh jat chom chom a dammo veisetna jeh a thi mang jong i um tei ding u jong ginchat um in eipe hile. Tunin Jubilee i lhun a toh lhon a eihon amaho lunghempina le puldouna, chule Jubilee i lhun a toh lhon a amaho jabolna khat Pathen loupina dinga ina bol ding u ahin, hichea dinga hin keiman taona oginga kahin man tokah in, mipi polanga um hen lang, sunglanga um hijongle Pathen jana neitah in minute 1 thipchen in lungthima taona ana mang soh kei dingin ibonchauvin ikitem uvin, tun ibonchauvin minute 1 thipchen in i umnau mun cheh a ana mang taleu hen kipa um inte. Kivaipohna ana um a kona nangin nikho phat tampi tah neina pui uva tuni nikho a Golden Jubilee kum 50 lhinna chan gei nangma thangvahna le nang sunga ngaichat ho thumkhom theina dinga sum le pai, sana dangka, chihna themna, choh theilou, mu theilou, na lungsetna na phattheibohna neichan ho jal in, He Pa, kakipah mama jing uvin, amasapen in namin sangtah in kahin thangvah uvin nakoma kipa thu kahin phong uvin ahi. Keima ho nopda thum la nangma thutep ho ana lhung ji ahin tunin jong hiche khosung vengsung hung kipudoh a kona Pakai, kapiu, kapu, kanu, kapau, ahilouleh minu mipa nunga gollhang kala Pakai, amin phongdoh hijongle vang mi jan ham khat ahin, eina dalhau aum tan hijongle Pakai, tuna amaho um ta hijongleu, amaho panlahna jal le nangma ahetna jal uva tuna nachate ho, khangthahte hon jong na phattheiboh kachanna ho, Jubilee chan geite ho jong nangma thangvahna le kipa thute ho seikhom thei a kaumnau hi amaho jal ahi jeh in kakipah uvin, amaho jal in jong nakoma kipa thu seina min kahin thangvah kit uvin ahi. Min lah a min chungnung pen kabonchauva eingailut jeh uva, Calvary maicham a athisan mantam tah eihung lhatdoh uva, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Tou taute. Pathen phattheibohna chang pumin sung hondohna kin la ding Retired Upa Lunkhojang Haokip ama phat ana pe tai tiuve. Nangin huhhing dia neipanpina chu kalungthim a ka-im mang deh pon. Nangma kitah thu le nami huhhing thu keiman kasei thei jenge. Nalungset longlou le nakitahna thu hi houbung mipi lah a jong ka-im mang deh poi. Houbung mipi lah a jong ka-im mang deh poi. Pathen in athutheng isimnau ibonchauva din atheiboh pi tauhen. Silver Jubilee, hilai a houbung kiphudoh kal kum 25na ana kimangin, tuni hin khosunga houbung committee, houbung mipi, nungah gollhang aum sunsun in pan alauvin, hiche song hi ahoubung mihon, khosung mihon Pakai a pan ilahnau ahi a, ilhin louna ho lhin kitna ding le ihat louna ho hat kitna ding le lhagao a kum 50 isimdoh nau hinkho chomcha inei u hi, naha toh a itoh uva, lhagao lama mi upa kum 50 a upa kahitai tia ikihet theina diuva, hiche song hi keiman thohgentheina jouse ana thoh a, Pathen a thununna ana thoh, Pa Pathen, Chapa Pathen, mitin lungthim sunga thusei a vai ihompiu Emmanuel Lhagao Theng minin, keima Upa Lunkhojang in Hiche hi kathenson kahongdoh tan ahi. Chunglang hi simda tante. New Phailhat ECA Church, ECCI. Kum 50 Golden Jubilee, 1965 a kipan a, kum 2007, kum 17. Nalungset longlou le nakitahna thu hi houbung mipi lah a jong ka-im mang poi. Sam number 40, chang 10. Pathen henga taona kanei masangin, hiche song hi mi jouse dinga Pathen loupina ahi a, chele vale ho jousen jong ngailutna min a amu a, Pathen mi lungsetna a Lhagao Theng in vai ahomna noiya, chule koi tabang vettom man le vetda man le engset man le thangthip man a suse le tehbel le a-ot aum ahile, hiche ho chu Pathen gaosapna pe hen lang, amavang lhagao lama khomute ho jouse dingin, asim jouse dingin, ama le ama kikholna le panthah lahna dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Keiman Pathen henga taona chomcha hin nei inge. Pakai Pathen, lamkai hon hahsatah a ahin gon u tunia hi kamolso uvin. Hiche vangkhoa chun le jou lhakisa ho, tuni hin chungthang vana konin athi lhau lhan ni hung vil un lang, keiho le keiho imacha kabol thei u poi Pakai. Nalungsetna thu neihetsah uvin. Hiche songa kona hi kakigeldoh uva, kakilungset uva, kakingailut nauva, chamnan vai ahoma, namin kasuhlet theina diu le gamlah ding tamtah kanei u. Meitei ho jong aumin, Nepali ho jong aumin, kachenkhompi u. Gamthah kahon diu jong mama aumin, keiho le keiho kah a gamthah kalah diu jong tamtah aumin. Hiche ho jouse hi nalungsetna noiya, O Pakai, tuna kachon kakhen u hin ahin seiya, ahin bulhit theina dingin kum 50 damna hinpe. Ana mu phalou ho jouse, O Pakai, tuni hin kakhenkho, kachon, kalhinlouna ho jouse u jong mu uvin tin, keiho damna lai ho jouse dingin navangbohna le naphattheibohna hijo hen tin, eihuhhinga Pakai Christa Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Tua hi dahpi chupna inei diu, chujou tengle lapi isah diu ahin, dahpi a ichuppi ding ho. Khatna a, Upa Lunjang, Upa Lunkhojang, retired Upa Lunkhojang ahin, nina a, Upa Tiangam, tuletua houbung chairman pa, chutengle area pastor pa, 10 veivei amaho cheng hi. Chule Pu Semjapao, nga vei, tuletua houbung secretary pa ahin. Chule Pu Jangne, nga vei, aban le Pa T Seikholal, nga vei, chule aban a Pa Seikholun, amaho cheng hung hi ding ahin, achaina Pa Seikholun in nga vei eijeppi diu ahin, tuin apatna dingin song eihandohpiu, Upa Pu in aphat ahin kilah pei nga ding ihetsah uve. Ole, 10 vei ahin chup ding ahi. Mipi hon hin sim uvo. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10. Khat, Nga, gup, sagi, get, ko, 10. Ole, kipa me, Pathen thangvah in um hen lang. Ei hun una beng jijiu ti o khat dei, khat dei an chup chai chai le. Kino louvin ol tah in. I chup thupiu. Kum 50 Pathen eipui galkai nau aphotchetna. Tua gingpa jong hi ni. Ole, Pastor pai ko ve. Ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10. Ole, Pathen thangvah in um hen lang. Abana, Pu Semjapao i kou ding u ahin. Nga vei, nga vei hin chup ding hin tin abana, Pu Jangne, ready a um thei dingin, natouna muna konin platform hin jon dingin kahin kou e. Nga vei. Tu, thum, li, nga. Pathen thangvah in um hen lang. Abana, Pu Jangne. Mipi hon khut na behpeh u te. Nga vei an chup ding ahi. Khat, ni, thum, li, nga. Ole, Pathen thangvah in um hen lang. Abana achaina dingin, ni vah nalai in. Abana Pa T. Seikholal. Ama phat ana piu te, at present, haosa five times. Nga vei. Khat, ni, thum, li, nga. Ole, Pathen thangvah in um hen lang. Abana dingin Pa Seikholun. Nga vei ahin chup ding ahi. Khat, ni, thum, li, nga. Ole, Pathen thangvah in um hen lang. New Phaisat EC houbung mite hon kum 50 ka Christian hinkho kamang chai tauvin. Tunia pat a 51 mang ding kahi tauve ti photchetna itoh kilhonin. Jet a vei a mi hon, jet le vei a imu le nauva, alhagao hinkho toh kitoh lou achon nau, amai le ahil ding. Tuni nikho hi, jet a vei a hung ho jouse hi, tuni hin mopohna inei uve ti iphondoh nom u hihen lang. Pathen lunglhai louna, Phaisat houbung min aman ahile, aphoh ding tunia, jet a vei a pat a hung khom mipi ho jouse ihiuve ti hi, Pathen min loupina iphondoh nom u ahi. Ipi le tuna ban program na chal kit hitiuvin, lapi sahna, Pu Jeff le a inneipi in lamkai hon intin, hichea chu alamkol a lamna bol ding khanglai ho, khosunga kipatna ho loi mang intin, hiche phat na hi mipi ahe le abaihat a um kha jongle isah ding u, mipi ho jouse ibonchauva Golden Jubilee iman nau alopna limna tagom in ding hitiuvin, khut beng thei bengin, alam thei lamin, hichu i program u um ding dan hitante. La ni kichoi kop jong kahe kha hin. Tu chunga hi la ni jen hi hung kisem ahin. Hichun la sempa Pu Khaiminlal, Pu kati chu jo khat le ka pu ni hi, kei dinga ka pu hi sah uvin tin amo a. Khatvei khut kholmun a football noise ta ma lamat pil a pu kasa ahi. Khatvei hung dindoh pi te diu le phante, hello koi tabang khat um kha le. Hung tara, Milal. Ama hin la khat ana semin, hiche chu, pu, nangman akai khat nang sem be nalai nati a chu, la khat chu ni kahin so ahin, ala thu sunpa hi Khaiminlal Khongsai. Ama hi ahi ti chu Pathen loupina dinga kaphondoh ahi. Papi nan khut le beng ute. Tua hi amahon in hung tou kit intin, alam ding ho hung lut thei tai. Tua hi lam toh thu diu ahi a chu a o umsa chu kan, a o ni chu o li a kan sah be hon de. Ajo lang teng le sah kit nam phat le, track iti pau photo in son tang kate. Tahsan masa pi le pute, sunnung kum 50 ahin tai. Bung thing pa bang mang jing hen, lungsom dam den hen, pangai vang doh Jubilee, da aging ding ding, da aging ding ding. Houbung kum sim, Golden Jubilee, da gin nei a thong jalai a. I vang hu le houbung mite ding. Khut beng thei thei beng thei o. Papi na sa sai. Khut beng thei thei, tum ding thei thei. I ngailutna sik tui lu, bang chan hung long del del lo. I houbung le i vang ko lai. Chung thangvah a kon hin ve un, zamol lemsa u mi ngai cheng. Lamlai ka toh ka cheng ho, mi bang a vah jing, a thong lhung tai kum 50, houbung Jubilee, houbung Jubilee. Houbung kum sim, Golden Jubilee, da gin nei a thong jalai a. I vang hu le houbung mite ding, i dam le damna hin pon lang. I ngailutna sik tui lu, bang chan hung long del del lo. I houbung le i vang hu lai a. Tui bang thing hen lai a thang hen, i ngailut tui khao bang jam hen, melphai bang chan jao hen lang, pan sung lo zero, gam hei sa bang pa jing hen, Golden Jubilee, Golden Jubilee. Houbung kum sim, Golden Jubilee, da gin nei a thong jalai a. I vang hu le houbung mite ding, i dam le damna hin pon lang. I ngailutna sik tui lu, bang chan hung long del del lo. I houbung le i vang hu lai a. Houbung kum sim, Golden Jubilee, da gin nei a thong jalai a, jalai a. I vang hu le houbung mite ding, i dam le damna hin pon lang. I ngailutna sik tui lu, bang chan hung long del del lo. I houbung le i vang hu lai a. Ei ngaithem uvin lang. Ka insung ka ve in, ka sopi. Tunin ka kikim tapouvin. Khosung le veng sunga jong, ka pi ka pu ka ngai cheng jong. Nama jongle tunia la ngaitah eisahpi teni ho jal in jong Pathen kathangvah in. Min a mu thei a lam nahin bol naote ho chunga jong Pakai min kipa thu kaphong in ahi. Eingaithem uvin lang, eingailu uva hung kalson mipi hon. Tuni chan gei phat hi kimu dingin kagingcha tapon, hinama jongle. Bolkhel jong um intin, hinama jongle eingaithem ding uvin kahin tem uvin. Houbung mi kipa thilpeh hin bol. Reception, kei koma hung lut. MGP houbung, tui le chini kg 5, Tuilephai ECA Church, dangka 500. Chule Gangpijang ECA Church a kipat in, chini ahung kit in. Pathen in eingailutna jal uva eikithopi thei u houbung mi neina lai jal uvin Pathen thangvah in um hen lang. Ipi hijongle program aban in ana chal kit tai tiuvin. Thilpha bolna houbung khotol a kipat hung um ding ahin. Hichea hin ahin la dingin. Manglun, ama phat ana pe hitiuve. Hung ding ding jong kahipoi, hijongle, kakhoh dungjuiya lamkai ho kahin khel hintin. Ningkum a pat in hilai Jubilee Committee in tuni nikho a ding, tlomngai tah in ahin boipi uvin. Minsetna ahilou le thil chom chom jong toh mei thei uvin tin. Hijongle Pathen mapuina jal in tuni nikho ho eimusah pau, amasapen in i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Jubilee kindol a thilpha bol ding neocha cha um jin chu chu kahin bol diu hintin. Finance, Jubilee Finance ahin, hiche ho jouse eipedohpi diuvin, Jubilee Committee Chairman Upa Pu, Upa T Ngam, tutua houbung Chairman a eipanpiu, ama hung intin. Amasapen in transportation langa ana pan u hitin, Mahajon ti ding jong hintin, kho haosa ni hi Jubilee Committee in ana kicontact in, amani in Shaktiman, hitichun hiche Jubilee kina dinga poimo, abula pat a tuni chana hi passenger hihen lang, Jubilee a dinga manchah ding thil keu, thil le lo hijongle, bhara ima umlou a, hilai amun chan eihin lhutdohpi jiuvin, amani chunga kipa thu iphong uvin. Committee in thil tampi bolpi akinom in hijongle sum le pai hi akilhahsam ji hin, eikham kham a committee in kahin bolpi diu hintin, hiche amani jong kipah tah in hin sanpi diuvin ga phong masa uvin, amasan Pa Khailun, Pa Khailun, T Sejang haosapu. Ama hung intin, Jubilee Chairman a konin pon khat eihung silpeh uvintin, aman jong Shaktiman ahin, ima jouse ijakai ama gari a hi kipule ahin, Pa Seilal. Abana song eihondohpiu Upa retire Lungkhojang, aman jong hung intin. Bana area pastor aman jong pon khat eihung sanpeh le kipa um inte. Tun abana che kit u hitin. Pu Ngulkhumang khosunga dinga khohen in eisun u Pu Ngulkhumang ahin, ama hung theilou ahile aloinu in eihung sanpeh le. Abana Pu Semjapao, tuletua houbung secretary. Abanin ajo cha chun ini ngaila tauvin. Jubilee lapi eisempeh pa. Tun khosung anopna, khosung anopna khat jong ahin, khohen inei uvin, chubana khosung hi avangpha jong ti ding ahin, Jubilee kum te ho akimu thei in, meithai ijat nam khat aumin amaho jong chu Pi Thanglhing, Pi Thanglhing, Thanglhing, Pi Thanglhing um lam. Abana Pi Hoining. Pi Hoining bana Lamlhing, Lamlhing B. Nu Lamlhing. Nu Lamlhing um lou ham o? Abana Nu Neikhotin. Nu Neikhotin. Nu Neikhotin bana dingin Pa Thongsat. Pa Thongsat um lou ham o? Pa Thongsat chu hoiya um tam? Ei, hung hoi langa. Hilai thilpeh ipeh doh ho jouse hi lam chom chom a Pathen in boltheina, phatthei bohnau khat jong ahin. Tun abanin hiche kho le veng ahung um a pat a houbung hin phutdoh teni kipa thilpeh memento akipe nom in. Hiche houbung ihin phutdoh piu Upa retire Lungkhojang ahin, chuban le Pa Janghou. Amani hin houbung, hiche houbung hi ana phutdoh hon ahin, atol hon in. Tunin Jubilee Committee in amang thei lou dinga kahin peh u ahin, amani jong ana suhmang lou hel ding hung hin tin. Hiche laiya kijih hi ni hung hi ding ahin akibang ahin khat hi kahin simdoh ding hin tin. Kipa thilpeh Upa Retired Lunkhojang Haokip, Founder, New Phaisat ECS Church. Ina hiti mu min la. Natu nachaten tuni chana natohga kipa umtah khosung houbung kiphudoh a kum 50 Golden Jubilee kamu thei tah jeh un hiche melchihnan thilpeh hi natohga hetjingna dingin kahin peuve. Pathen in nang le na insung mi phattheina boh tauhen. Golden Jubilee Committee. Pa Pu Janghou ama hi ana um talou ahi jeh in achapa in eihung lahpeh u le kipa minte. Achapa Thouminthang. Athu hi khat kibang ahi jeh in khat a isim le ahi jengin. Abana Pathen vahchoina la ngainom um tahtah ho eisahpeh u lapi ho ahin. Pu Jefakai le aloinu ahin. Abana nungah Hoineilam ahin. Committee in thilpeh hi tamtah tah hi nakipe nom uvin ahinla, ajo a isei ma bang uvin sum le pai lama akilhasam in bolthei dan dan in ahung kibol in, hiche nangho jong kipah tah a neisanpeh diu hin tin, amasapen in Pu Jefakai. Abana Nu Boisi. Nu Boisi. Umlou ahile, apa vin hung lahpeh le kipa minte, Pu Jeff in hung lahpeh tante. Abana Miss Hoineilam. Thilpeh tampi kahin peh diu ahin. Nangah lal poi tiuvin. Tua ho hi ahile, hiche Jubilee kimanna dinga hi committee in muntina sum le pai ana kihol in, hiche Jubilee program lolhin theina dinga sum le pai anei khamkham uva hin pe ho ahiuvin, amaho hi tu chunga hin memento hi khat cheh hi akipe nom in, khat hin simlhang katin, adang se hi simlou a, amin a kahin kou tho ding hin tin. Akhatna a Pu Thongsat Haokip, Pathen phattheibohna. Pu Thongsei Haokip, Pathen phattheibohna jal a New Phaisat Golden Jubilee kimanna kin gon a nei le gou itlou hel a, tomngai tah a program lolhinna dinga panna lahna kipapi nan hiche kipa thilpeh hi kahin peuve. Pathen in nang le na insung mi phattheina boh jing tauhen. Golden Jubilee Committee Pu Thongsei Haokip, aum ahile ching lahpeh u le kipa minte. Pu Thongsei, umlou ahile, a inkote alah thei penpen khat in hung lahpeh leu chun phante. Abana dingin Pu Mangkholen Haokip. Pu Mangkholen Haokip. Mai Gofico Director pa hoi le kilom in Tuibung Bazar a. Pu Mangkhulen Haokip, ama jong lou, abana na che kit u tin. Pu Paugin Haokip, Pu Paugin Haokip. Pu Khailun, ama jong umlou hin tin, abana Pu TN Haokip aum hin, Pu Sonminthang Haokip, Sonminthang. Pu DK Thangboi, ama jong umlou. Abana Stephen Seiminthang Haokip, ama jong umlou ahin. Abana Pu Hemkhulun Haokip. Hichan chu hung hin tin aumlou. Akipedoh thei nailou ho hi committee in ola a in a gapeh ding hung hitan tin. Jubilee Committee in kipa thilpeh neocha kahin bolnau hichan chu hung hin tin, bolkhel, bolval um ahile Pathen min in kingaidam u hite, hichan chu hitante. Hello. Upa Ngulkhohou Phiran, aman phat hin la in tin, aman phat ahin man jou jou le, Nu Poisi in la eihin sahpeh ding u hin hetsah uvin, tun Upa Pu phat ana pe hite uve. Amasan, Phaisat ECA church kum 50 lhinna Jubilee mang dinga sah le lhanga hihen lang, chule ahomite jong le kalsunga kimuna kikhom khom thei a imu chung uva, Pathen min in bonchauva chunga kipa thu kahin phongin, tuni hi ajou in khosunga tute ho, Paugin hin, chule anao hin, amani houlim mo ana manna thilung ta jong le, higel a le, khangthah a hi le. Mihem hi tehse ho sangin khangdong hi kithi pai in. Khangdong te ho hin tehse ho vui ding ahin tulai hin khui bana. Tehse ho hi adamsot in apang uvin tua khosung mi bana le, kimun a hin hung kaldoh a le, tehse jong um lhan lhun ahile. Kalungnong kidang in, mun dang a bana kei khu hin, chule mi khu le, chule tehse kimel mu talou hin. Tuna tua tehse tu ho bana la kalung kidang in. Pathen in damsel a chan a pui uva ti Jubilee te ho mang thei dinga phat phat na pi ho kangaito kipa um kasa in, amaho jal jong Pathen kathangvah in, khom chunga kipa thu kahin phong e. Chung chuna, tuni hin kagel in ahile, Jubilee song doh ding ti ho hi kamang jong kana mat pha pon, jong kana pha pon. Jani chung chun Upa Pu Ong Thailun in bangpi jong la a lekha ahin post an. Kabana le houbung lekha ahin piu chu kalungnong kidang in, atha jong nom in, ala committee ho chun jong khat tah ni hesa van lang le kei chun 100 200 cha jong le kithopi na chu kana pe nop ding ahi, kani a kati nai pon. Hitabang Jubilee hin mangdoh houbung kiti hi koi jousen nabol thei lou. Bol nom jong le thilpha bol hi koima jousen bol thei lou, amaho hi kabana le. Achian dan ho ahilou le, akimanchah doh dan kabana le hin. Hitabang lungin geldoh na hin tongdoh ding kaginchat lou ahi. Kima nang tabang tohdoh hi Pathen jal ahi jeh in, amaho thu jal in Pathen kathangvah in, achunga kipa thu kaphong e. Chung chuna chun, tuni ka chun, houbung lekha kamu chun ati nom ngan kahi uvin. Tulai tah hi government a panpina insahna paisa themkhat ahin mo le. Janhi la chu SDO pa hung leng lut in, tarik 20 kah a, lim kap tha tongdoh lou ma le, aban a mu lou lou tan ti kit le, tamjo hi in bol ding in akikhah sop sop nai le. Tam khong jou pouvin, kei le houbung secretary pa le, ahoteu nunga, nupi ni toh, hon le ha khat a kahung uvin. Hichea hin, kabol ding chu thilpha bol. Houbung min a card kamu jiu chun, houbung hin. Houbung mi akitam lou jeh hin, paisa la kalhasam jiu, jeh chu houbung te hin. Sa le lhanga, houbung min a lekha hung kipe kouna, um a le. paisa 300 kithopina ding ipiu te ti chu, kakithulhuh dungjui uva chu, kithopina chu paisa 300 hi hin peng katin. Chua, khosunga upa pu, hung han lang ti paisa 300 hi la peh le ti. Chang chu kasei nom e kati. Nu Boisi, Pathen vahchoi la sa dingin phat na pe kit taute. Tahsan masa pi le pute, sulnung zuina kumpi ding ta, bong thing bang mangin hong ba bang neng ta, ba bang choin supi nei da ging ding di. Kum 50 Golden Jubilee le, ta in nei a thong ho kum sunga, i vang ko le houbung mite di, i dam lu dam hin un lang, i ngailutna lungsom bang te sin hen. Zamo limsa umi ngai cheng, thao tha be in nei hung vilun, houbung mite jin bang kahin doi. Jubilee lam tulai a pa bang pa khom di. Kum 50 Golden Jubilee, ta gin nei a thong ho kum sunga, i vang ko le houbung mite di, i dam lu dam hin pon lang, i ngailutna lungsom bang te sin hen. Tui bang theng hen, lai a thang hen, kingailut pui khao bang jal hen, nelphai bang jao hen, pat bang sum louvin, gam hei sa bang chun louvin pa hen kum sot in. Kum 50 Golden Jubilee, ta gin nei a thong ho kum sunga, i vang ko le houbung mite di, i dam lu dam hin pon lang, i ngailutna lungsom bang te sin hen. Kum 50 Golden Jubilee, ta gin nei a thong ho kum sunga, i vang ko le houbung mite di, i dam lu dam hin pon lang, i ngailutna lungsom bang te sin hen. Loupina Pathen chang tahen. Buljang houbung phat ana piu te. Masapen in, hitabang Jubilee nikho ho ipui hung pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule, hitabang Jubilee chan ilhun theina diuva, eina lamkai masa ho, tunia aumlou tahen lang, ana mu lemsa ta ho jongle, amaho jong jana kahin pe in, hitobang program man dinga hin gongdoh lamkai ho le houbung mipite ho jouse chunga jong Pathen minin kipa thu kahin sei in ahi. Hiche N Phaisat ECA Church Golden Jubilee program tepna hi houbung minin ana kimu in. Akimuna hi avaigei behseh na le ipi ti sei ding ham. Kigonna sohsa jong chu aum man poi. Hung lou ding chu la kanom pouvin, Borjang houbung mite chu ahinla, kahung tam jou pouvin. Katina chu, a program hi pung 10 a kipan ding ahin, keiho kho a pat na hilai pung 10 hin del ding chu, hung jing hung ding la hijep lou. An neh jou a hung ding la hijep lou khat khun aboi um in ahile. Chusang chun, mi tampi chia kisuboi lele sang tin houbung lamkai ho, ache thei chan cheu te ta chu lamkai ho bou kahung van um e, chapang chu kan en deh lou ahitan. Mipi jong ikipapi uvin, chule tunia hi kan gelkhohna khat u la kakipapi nau khat kan sei be nom in. Tukum a dinga lou mun hi kana ve gei uvin. Jan hi chun kave pan nai la kajou diu hiuvin. Tunia hi kavet got kit u ahin. Ahinla jan lha chun authority ho koma kasei uvin. N Phaisat ECA Church Golden Jubilee a hi, iche lou diu hi akilom poi. Iche teitei uva pha ahi tin kasei uvin ahile. Amahon jong pha ahin sahpi uvin tuni kalou vet ban u jong khongai leu va. Mipi avo hai uva. Mi tampi hung kihong jou hi jong le kho min a, houbung min a chu mi nga ham khat chu kahung kalson u ahi ti kahin phondoh ahi. Chule ajou uva Pu Pau, Pu Ngulkhou in ahin sei bana chun khat kahin geldoh kit khat chu N Phaisat kho hi, kho le houbung hi Pathen in phatthei aboh dan ho igeldoh sau jong le kahin phondoh be nom kit chu. Tuni hin, i khojet khovei uva hin vah le leu hen. In 40, in 50 lah ho jong tehse, hijat hi kimu din kagingcha poi. Chulai in 20 ham khat lah tehse hijat hung kitundoh ahi. Pathen phattheiboh ichan nau khat ahi ti kahin phondoh ahin. Tuma bana jong Pathen in phattheiboh jom jing diu kinem aumin. N Phaisat ECA Church Golden Jubilee hi, ti Borjang houbung le khomi ten kahin kipapi uve ti kahin phondoh ahin, kipapi vetsahna in, belkang, belsa khat hi kahin cho uvin hiche hi, houbung lamkai le hon kipah tah in hung sanpeh leu chun phante. Kipa ume, N Phaisat houbung Pathen in mapui jing tahen. Nungah Hatsi le loi ho i kou ding u ahin. Amaho i kou ding u toh kilhon in, amaho hung jing uvin tin, sopi u le nao, nu le pa, nungah gollhang jet le vei a hung kalsong ho. Ahithei a le program hi akichai ma kah in, kitup tah a pangkhom dingin kitem uvin. Alai lang hi khat le ni ahung ong thim in, hijeh chun mun chom chom a vah le lou a hall sunga hi, kipah le thanom tah a kipah khom dingin, sa a lhanga, chuleh khosung vengsung mi hijongle, Pakai minin avel in tepna kahin bol in ahi. Tuhin program abana nachal kit hitiuvin. Tuikot houbung in phat hin la intin. Tuikot houbung in phat ahin lah jou jou le, Pa Jamkhai phat thum amani ana tol hitiuvin. Tahsa lama phung chom chang chom hijongleu hen, ihuhhingpu Jesu Christa in phung khat chang khat le nam khat na eikaikhom jal un, amasan Jesu Christa minin ahung khom jouse salam kahin bol in ahi. Tuni hin hiche phaisahna hin program hi kahe uvin, ahivangin a program pa hi ana kimu hih in. Program chu kimu hih jongle, lhagao jal a houbung chu keiho a ahi thotho vin. Hijal a chu keiho Tuikot neocha khat hiu jongleng, kipa thil khat hi kabol nom uvin. Area sunga Golden Jubilee hin mang thei khat aum jeh chun, keihon jong hichu kahin vetton uva, aban bana amaho kalson ma kahung son diu ahi jeh a chu, amaho hi thou chai khat, kin chai khat ahi jeh a chu kakipa nau hi, amaho houbung hi kavetsah nom u ahi. Hiche kakipana hi alen jong ahipon, chule hiche houbung Golden Jubilee a hin tu le tu hin, lamkai a i um uvin, chairman um uvin, secretary i um uvin. Amaho hi, tu le tu a kei toh, kei khua Tuikot houbung a, ka portfolio tukhompi ho toh, hiva chairman secretary ho hi tahsa khat, lhagao lama jong, tahsa lama jong chi khat kahiuvin. Atong nalai, atham nalai kahiuvin. Hijeh chun deichom in hiche kakipa nau hi houbung hin phutdoh teni chu khat um tahih jongle, aum pen, Pu Lunjang in hiche kakipana hi neo jongle eihung sanpiu le ti hi deichom in kahin temin ahi. Tun amani hung lahpiu le. Amen te. Ikhut san phat le mipi hon khut ana behpeh leu hen phante. Ole. Phat chan tante. Phaisat in Golden Jubilee kimang ding ahi ti thu kajah nia kipan chun kalungthim khat a akilang ta. Kanu hi, kaloinu, eidalhana hi kum 2016 April lha ahi. Ama chu kalungmin ahung kilang le nge. Hom ama jong phaisat apenna khu phaisat ahin. Ahung seilem a phaisat ahi. Hijeh chun ken jong houbung a kanu mina aching diuvin, tin bel neo khat kahin chom, dan bel neo khat. Hiche chu, sisi min chei u. Hichan chu tante, kakipah e. Kakipah in, tuni hin kabe in. Phaisat hi 1966 in Leitan kot ni ti vam langa na kichen. Phaisat gam a hin kichou dingin jong kana kigel poi. Phaisat hi aitang dalha ding kana kitahsan. Ahinla Pathen thilgon ho hi ahung phat le nikho te ho ahung kikhel, ahung kikhel le, ahung che chena le ina kidalha tan. Ahinla kasumil thei lou beh khat chu, tuni chan gei hin Lhanjang kho a kacheng e. Kachen vangin kamang kisih la hin, aphat akan kan la hin, gam le go ho kabe in. Phaisat gam hi kahung lhun teng le isun ding ahi. Tunin jong imacha choi ding ti ding kanei pon. Hijongle dingdoh louva kam ding chu nom kasa hih in. Hijeh chun tuni hin Houbung jong ichan ham khat gei na kipu in. Genthei le hahsa tah in hinkho na kimang in. Kholhing ho hi kamu teng le, kalung akidang jing e. La tol jil ding, Bible chang sei dia kitiang la ahil ding kimu lou. A group, a group min kakhen jin, hichun kachang in kaina kapuilut jin. Hichun Bible chang ho kana sei din. Imacha hi jong lang. Khompi na jong lang prize kana la jiuvin. Ahin, kasumil thei lou beh jeh Kholhing vang hin. Imu se ahile aseng kei jong kasumil thei poi. Hina kasin sin in, kakipah mama jeng tu hin khanglai te hi la lam thei ding tamtah imu tauvin. Kakipah mama jeng in. Thinglel hat lou ngan chang in nikim jong le. Ahahsa lai pumpum in, ina kipu, ina kipu na le tuni hin. Hiche lai Golden Jubilee chan ilhung tauvin. Hichun kakipah mama jeng in. Tun jong, Pathen in phattheina boh hen lang. Mabana Diamond Jubilee ham, Centenary ham, chan gei mang thei dingin Pathen in paisa lou ding, phattheina boh tahen. Jubilee Chairman pan che hung la lan. Kakipah jeh a Pathen in hiche la dingdoh lou ding chun, dingdoh ta hih lang lang, khonung chan gei a kasumil thei lou ding ahi jeh a dingdoh kahi in. Mi lunghop kahi in, hichun phat chesa ho kan gel a le, kahinna in tongkha nei le, kana lhisoh kha in, Pathen in min in, eingaidam in lang kasei khel, kabol khel ho ma le, Jesu min in eingaidam uvin, kakipah e chan chu tan. Alright, kipa amen. Nute ho langa kipatna ngaichat le tei request chu O Ka Laijon ti ahi jeh a chu. Khatvei request ahi na. Hita kilhon chun tuhin Songgel langa kipatna Kani ning le aloi hon abol ding ho chu amon phat hin la ve tin amon ahin chai tau le khat pen a chun program ana lut tau te. Kipa um e tin katin, naote ni, puna te ni su long leng kei chu ka hil di hi e. Puna le di tampi tah um jong le Pathen mina ha panai pan diu ahi. Tuni hin kipa um in, igel thu ahile lunghal a um in. Lhaset jong aum in, tampi geldoh ding aum in, hijongle. Chuho nunglam ho chu iha gel lou diu, imalam u hi hatah ilah diu ahin. Hilai kho Songgel kati di chane kachenna Songgel ahi jeh. Phaisat hi ahung kimin phat jongle, ipi ham khat. Asei masa ho bangin aum jingin. Hilai muna kon hin, mi ijat ham khat, iji neidoh uvin, mi ijat ham khat in, thina ina liam khum uvin. Hijongle tunia hi akichodoh ho, ahiloule, aji neidoh ho, kahung kihou uvin, thil khat beh piu te, kakiti uva. Tampi pi jong kadong jou pouvin, 100 khat ham khat in kadong uvin. Houbung mipite chu kadoh ule. Kei chun bel lentah khat amang theilou, amang mo ding tia kagel u ahin. Amaho chun, jin pon kavan uve kadei uve tin. Kan choh ule, adak toh kitoh chat kit in kei jong chun, chokha kakisa kei. Tua kapi ding vang uva hi akisil u ahi tai jin, kipa mama jingin, akichokha mama jingin. Tuhin, mi ijat ham khat chu hung thei hijongle, ijat ham khat ahungin, akigong a hung theilou jong tampi aume ti kahen. Hijongle Lamka langa khun, nulam sum hihen lang, ipi sum hijongle don ding chu, kei le Khuning khun a hi um jing tabang khat in aum in ahile. Tua hi asin in pe kin hon ahi. Mai kon tho ta hung pang ding ahin. Tun jong sum don ding tampi aumin ahung ho jouse, akhat in kahin kem kit in, tua um ho, aji nei nailou, naote ho jouse jong. Hiche houbung sunga hi pan hala ana lah diu ahi. Chim deh ana lah diu ahi. Khonung le kisihna umlou hela ana lah diu ahi. Kei jong ha panin kapang e kati vang hin tuhin, kakisih nalai, kajineina, ka houbunga mi cha dan ho kavet le kakisih mama jing nalai. Noi ha pana na pan diu ahi. Keiho hin thil jong pe ding, la jong sah ding kati uvin, ni nga lal diu ham. Athem chu kahi poi. Kimutona sah ding kati u ahin. Chutah le camera jong chu kasu teitei nom u ahi. Chujeh chu ahung jouse hung uvin lang, ahung jouse hung uvin lang. Hilai a hin thil keu jong chu hin choi uvin lang. La isah khom diu chu ahile le, Kholhing le Leohning in hol tan tin. Tuna hi, tujingkah hung lhung jong um jeh a chu na. Kihol thu ahi. Jubilee chairman in tampi tah sang tai tu hin. Mi chom khat kan kou ding ahi. Ka u Haosapu, ka u Lunjang in hung la le. Chi hi ka dei e. Hung no to vo, min nga la diu chu me phat kino su. Pasal hi jong le akicho doh jouse jong, ahung nom chan hung uveo. Tua um talou, nai lai kum na cheng talou, akicho doh ho. Akicho doh sese, ati le ni lhing chin jong jao ngai chu la. Ei. Ho se da ni le jao ma pa jong jao ngai chu me. Asa thi khat, asa thi khat lang. Hung, Silki be hung khen tang. Loupi e. Na kipah lou ham? Ha pen pen tang o. Ale, en na lou hi wa chu. Kei wa en na lou lai kei wa chu ka tha lou ka hil lou ki thi. Tuni hi, a kei ni veu le chini pi ham ni ki diu na. A gam sim kai bou chu. Ni he tang. Ai join a sei lou lou. Ama hung ka sei nan te ngen si lou chu. Ya chu. Ka ye la ka ye le. Kei o mandil kong len ha kipan a chu. Ai ta kong le mandil khu. Hai sat ka dam lai va, ka kikim lai ta va hai kei o hi. Pot thang pu ka nei chu. I gam kol va pot thang pi pi ham, i he su ke le tuni chana i nei u chu. Se hi lo, i chi chu i business. Ei ta khu khoi ngel te lo, ke ka kap lai ta chu kan gel do ni ne. Ahung hoi, mitlhi to, lunggel to, kum kum a ka hung u. Ei chi ya chu ka gel va ka he. Kei jong ka gel a ka he. Ka citizenship hi. Ai sa. Ai, tuni chen chun mun chom a um jong leng, em khat kiti lai hi. Ji ka mang jong le ka mat jui nei le, a um dan ka ni kisim jui. Hichen gei chu lung ka um na lai va hi, ya cheng lui ho hi. Tunia Golden Jubilee. Houbung lang Pathen, houbung lang Pathen maicham theng houbung ka ko lo na ho chin. Golden Jubilee kana mu kha. Ka kigel a kei. 1971 a hi lut kahi va. 71 lai a chu gam le go jouse gam mang u chu. Keiho khang a hi. Hilou ka lam lha ve. Hiche lampi um nailou pi. Tu hung na lampi hi jan ha kisem lou. Hilai ka lam lha lai chu vadung ka vadung che nau pu hi a. Mo ting jang a kikel su. Silui la kipalam to kijo din. Chu che. Ka hung hoi vel din phaisa ni, ai ta chi lampi ham ti ve tau si. Hi nai sai lou. Molvum langa hung kel to. Lampi um nai lou. Hiche khang chu ai na hi. Ima jouse hi ka hung a kipat a ka lungthim a kan gel to, pe ka lhun lam nung ka hi. Ahivang a chu. Pi le pu, ka ni kiloikhompi kei chu. Ipi ti da chomkhat ka hin comment dan chu Pathen ni kihelou. Te so phap kei va na mo hoi to. Theibong ka seh bou chu. Chuche a ban pang khom ka jo. Hiche ho jouse chu tua khat cha cham talou. Phaisa ko sunga ka kiloikhompi. Tua um hi. Isa khat um hi. Tamsa nga tan. Pathen lungset chang damsot e. Aban a. Haosa pu ahi. Ahi chu noiya chu, ahi, Jaminthang pa jong kihaosa ngai, nim jo, ama jong khoina um na. Ei jong i umna chu khoina chu. Suning pa hi. Akihaosa ni phaisa la ding a tua hi. Ahin, dan a khului a kot lo la chu. Um kai. Tuna Golden Jubilee jong Pathen vahchoi le hiche maicham sanga chu. A um ho sanga, a pem ho ka chim nalai. Obi hi, na ja na va, ka la sa chu. A um ho chu ni tabang sa ro thi. Keiho chu. Ngai a, ngai a kan sa. Pathen thangvahna man lang. Hiche chun, ka gel a ka le. Golden Jubilee hi, he jong ka he pon. Chule, lekha jong. Kei chu lekha hung kipe le ham kati kha ve chu ahung e ama tha tai ti ama tha le si lou hi. Lekha kimu louna chu ti kam le si lou e. Ti chu kan hi chu ahivang chu kan ti a kilai le. Golden Jubilee kiti chu kimo sem lou ahi pen ta Golden Jubilee mang ne phaisa ka dalhah na kho Golden Jubilee mang dinga Pathen in koi chu. Si le. Ati kan neipi koma ka sei le. Kei chun Lhonkim ni le sun che tin Lhonkim ni che jan khat gi tin lam jo la he ka man. Dap tho jo ko te jing ka le che te na tho nga po la ho ha kei chu su dap to dap le Golden Jubilee ding chu. Kiche te te di. Adap lam ka he ta po ta che ta. Jana chung lou ka tuni jing ka la ka hung jing la. Tia chu ka gel a ka hi. Ka hinkho jong hi Pathen in ka pen, ka chenna masat dalha te jong leng, ana chodoh te jong leng, Golden Jubilee mang thei dinga, houbung sung khosung mite hon, Pathen in damna eipeh uva, hitobang program te hon dondoh uva. Hiche lai muna, tu pet, tu pet a, achedoh ho, damna sa ho, mun chom chom a um jong le, Hiche chu, kimutona phat, nungkouna phat, Jubilee mang dinga an kouna ho hi. Tha ven kahung kigel doh kit in kagel a chu, kavangphat lel, kavangphat lel, kavangphat chungnung pen kahi. Pathen in lungset in kidang tah kachang e. Kadamna le, che teitei ding ti hi, kanu toh kikihou in sa chu, che dinga kathulhuh kanei. Achule, chomcha khat kahinkho man dan chu, ipi ham tile. Kanepna hi ken kakihet pon, kum tampi ana hitai. Kum tampi ana hi nunga chun, 2017 September tarik 15, hiche nilhah chun kanepna hi ahung sangdoh tan. Ken kihelou. Kei chun kakelna kahisan. Ahile kakel chu ana hitalou in kagil peng joh ana hitan. Hiche nilhah chun kathi ding chu hibang kakhovah lel kei in, henlang tua admit in bol uvin. Ahin vet uva ahile chun agil peng at ding ahitai. At ding kaja phat chun kagel a kahile. Doctor sung kalupna jal khona kipat chu kan khote hetlou chun kei jong chu kamitlhi asoh jeng. Service nei le kium lou, incheng le kihilou, natna la kho pen, gil peng, po kei le thi ding. Hiche chu kachang tai, tuvang chu. Api jong le, kan khote, chule kangaichat, kadalhah ding dinmun ahitai, gil peng chu hinglou ding dinmun ahitai ti pa hi. Kan gel a, kan khote lou a chu kei, kadammo vang chun, hiche kathi ding bou chu, kakigel lou ahitai, leiset hi ken kadalhah ding tai ti pa hi kahi. Hiche kagel jing laitah chun, ahung kihou hou in, kiki ma hung kolup tan. Kei jong kathei tapon, kalou ding tan. Kitol lu lu. Operation ding ahitai, ti chu. Adang kalung a um hin. Kathisan kon a cho ding ham, sum kon a pe ding ham, ti bou chu, kakim lheh vang a chu kaboipi. Hijongle chu, chu Pathen jal in, bol thei thei na kibol in, ana kichai tan, kahung khah doh hin. Jingkah hin visit ahung in, doctor ho hin visit ahung in. Ama hi vang phai, apohkeh tai, boi sunga hi apohkeh hin. Ahivang pung tui a chom le ama hi lah lou ding tan. Ati hiche hi, nanetna chu ti, ahin chep lha in, plastic bom khat a khum uvin. Ama le kakom sung koi. Ipa tum kachapa neo pen. Lalboi khun hepa. Hiche hi la kapan. Navetsah ve. Ati hi. Gil peng kiti chu koi hinglou ama hi. Apohkeh sa jong tun dam ta. Pathen lungset na. Hiche chu. Pathen kathangvah thou in, Pathen kakipah in. Ahin kan dia kalai tua, Golden Jubilee. Hiche chun mang taleng, Golden Jubilee sublem kihe talou ding. Ahile, langkhat a chun, kadammo lai, kasuhtheng, katohtheng lai chun, gari chung tou thei jong kahilou jeh chun. Hiche ka hostel in mama in, Phailen hin, veini kagalhung kit in. An ne ti don ijakai jouse chu amahon eigonpi kit, kane kit, kacha kit in, ama kipat chun doctor ima lou ima eingaito pi. Kacho ima akicho thei in, kibol thei in, bazar nai ahitai jeh chun. Hiche hi tuni a hi kagel a kahile, Pathen in eilungset nau le, hostel hon kho khat cha jongle, kho ni kho thum jongle, eikhan nau le, ei welcome nau le, kadammo chunga amaho in a kana kingap nau chu kagel a kahile chun, hitobang tuin hiche Jubilee, Pathen hou kipatna Jubilee ho, hiche ho chan geiya hi, hiche kho a hung kisemdoh chu hi kagel a kahile, amang thei a kaum jeh hin, kakipah behseh in, avel in Pathen kathangvah na ahi. Hijeh chun, khomipi ho, kana kiloikhompi ho, ijakai jouse, alen aneo, ateh akhang, ijakai jouse hi, chule lamlhah khomol, kalou lam, kathing lam u, kaiman jouse hi, chule kachate ho kichepna, ima jouse hi kagel a kahile chun, hitobang phat pha ho hi, hiche khosunga loi le gol, nu le pa, atamjo hi, mollem ahitan, amang thei ho hi, vangpha kahiuvin, kakipah in, kei jong, amahon kipah in, tin tia chu, seilou thei, phonglou thei, akihilou jeh chun, kiche tanga le hile, chomcha, ichanchin thu chu sei ding ahi, kipa thu sei ding ahi, kipa hi, kalungthim a hung kilang a, seinop bel bel sei thei hi jong leng, ichan chu, mipi manga le Pathen manga, kan phondoh ahin tin, seikhel seilou kingaidam in tin, isei kha ho Pathen in boncha le malsom tahen, kakipah e. Kipa thilpeh hin pe MGP Sabol. Chule Pa Thongneh District Headquarter le insung mite dangka 500. Sabol MGP ahile dangka 300, Pa Benjamin Tuilephai, Bonoi le KG 1 le chini KG 1. Tun program abana nachal hitiuvin, Pathen vahchoina la isahpeh dinguvin nungah Hoineilam ama kou hitiuvin, aman ahin sah sunga hin houbung thusim seina ti khat umin, houbung thusim sut ding Retired Upa Lunkhojang aban le ikoupeh ngal ding hinte. Nang laijun kei, kei laijun nang. Hello, hello. Chung Pathen ka gamsung hin ei khomo. Sanga situi nu bang bei khom e. Agam mang thing banga pang khom e. Hei a chang gam lei pa bang pa khom tau te. Nang laijun kei, kei laijun nang, o kikhen thei lou ding. Samgi mang a khan go, nalta mang a khan go. Online hin ko pai lou din, o ka laijun bang kom ta lou hite. Online hin ko pai lou din, o ka laijun ding kom ta lou hite. Tuna ipu ipate, lamtol khat na hei khom in, kan kho nun kho sui in, tua ipi hetamo, situi nu bang lungkhom tau hite. Chung Pathen tunsa Kuki nam hi, lamdang ten ei nuisat dong tauve. Nang ai ngam hi namo ong laijun, hei ka laijun lungin gel ding mo. Nang laijun kei, kei laijun nang, o kikhen thei lou ding. Samgi mang a khan go, nalta mang a khan go. Online hin ko pai lou din, o ka laijun bang kom tau hite. Online hin ko pai lou din, o ka laijun ding kom tau hite. Nam kan ko ding gel na, hinkho ana hon lim o, i hai mil diu hitai mo, salen na ding anga um, salen mi ding lung oi tauvin te. Sanga situi nu bang bei khom ve. chom tau hite. Ngol lai hin ko pai tau hin, o ka laisan ding khom tau hite. Kakipah e, Pathen loupina chang hen. Retired Upa Lunkhojang, ama phat ana pe ute. Pathen loupina dingin phabep khat hin sei intin, hop ni in hom u tin. Khat chu ahile houbung a kithu kum chomchan sei u tin. Anina a Pathen thu ahung chal dan hop ni in hom u tin, chu hop khat chomcha kan sei nom chu ahile 65 kum ahin. 65 kum hin in nga ham khat kahiuvin. Ukhrul langa pat a hung kichou va kihin. Nu le pa ju ne hi soh kei, doi bom kha hi soh kei. Chuva chun numei chapang hon khat hi toh, ajou a isei pau, ka golpa Jangho. Ka golpa Jangho hi thu dihtah, mi dihtah ahi, ahivangin ama hi tahsa langa ahal jou hi. Dei bangin ka kitho thei ji lou hi. Tiang le ama hi adeh deh in khanglai lang ka pe lou hin. Tohu neocha khat ka sauvin. Touna um ta hi. Agom gom hin seina. Touna thum dinga chun Tolphei a ka che le. Tolphei a Presbyterian ho koma ka thum le. Amahon touna na thum angai poi. Cha o mu vin local committee a tou vin. Houin sa chu thingat ding loi ka hung diu. Furniture sem ding loi ka hung diu. Pulpit. Khong jong da jong abona gon sa kan po diu. Presbyterian na hiu angai. Ajeh chu nang umlou kah a numei ni le thum chu amaho houin a na kikhop phat a chu. Gal lou va Tolphei a pat a khu. En chang ima kipoh le a che uva hi. Ana kikhop jiu le. Hiti kisei tah tah chalak khat abol tauve. Mission a chu heilut teitei gong uve. Ahile Presbyterian a lut di chu ka gel le ka nom pon. Kei hi se le pha le kei se gam sunga min gam mipi ahin khat. Anina ham le pao jong agam mi toh ka kito ngai in. Nangho toh kilungset jin pang u leng. Keiho Lusei pao le Vaiphei pao le ka them pouvin. Keiho dinga chu sap pao sanga hung hah jo ahi kati. Amaho chun alut sa nei tau chu mai pi chom na sei sei. Register bu khat asu uvin. Kei le chu pom lou. Ahile ka sun gei in i toupi uvin ahi thei lou phat chun kang kikhen uvin ahile. I khat Lamka langa ka che le thu khu aja tauvin Ngaloi mol hon. Nilhah le Ngaloi mol a hung geh pa hen ati. Ka geh pa le i welcome uvin table, chair, chule thaomei, dah, khong, abon a bukim kei a khu ana gon u upa pu in a i vailhun uvin. Ahi chu kan nusin, atheuvin, tahsa bunga ning ja thi ta Khaitinthang SDO pa nu chule Ningkholam, mi phabep khat hin chapang hon toh ache uvin, aga po uvin lampi a hin lamlen a hi Tipaimukh lampi a hi an tol uva, hiche chu an lhut u ahi. Ahile chuche jou kit chun kei le gollhang lah a man thei pen chu Dogothang ahin, Tolphei a KCA hon touna ni peuvin, khat khat a kan put lhon le tui so lai ta ahin, tui le dung alet phat in ahi thei tapon. Kho jing kit in lam tui le panga khu kan hi ti put lhon le ka lal bel lhon phat a khat te lou bu a kan koi lhon. Ka hung supel lhon sabol, sabol jong khu cheng lou lai ahi. Sabol khu koma vadung neo khu kan pel lhon e. Ka hung hing doh na na lhon. Hichun furniture a kingaina dan chu touna ding neocha um lou ahi a. Ahile, in thum in li in nga, in nga vel ka hi uvin. Ahi ho chun horai ti ho, ipi ham, imacha um lou beh ahi. Ahile, Houbung hung chal dan chu phat phat in sei nge. In 20 ahung kival ta, 28 lang ahung kihi ta. Pathen hou chu khatcha umlou, minu mipa. Ahile kei chu kaji nei ta. Keini jong chu nu kal pa kal a kakhosa kit lhon in ahile thu kinei lou. Ahile Pathen thu chu iti lhun ding tam ti chu kapuna behseh jeng in. Ahile, i song uva kijih banga hi Pathen thu chu u im thei ahi talou jeh chun. Tolphei langa inkote ho, ahen ho khu kaga kou jin. Hiva hi Pathen ni kamanpi jiu. Ahile koima chan kithu jo lou. Ajo a lasa a pang, ipa u ipu, Sohoiang, Lhanjang a cheng ama jong hi, khulang cheng a houbung lamkai local pastor ana hi, alou gina hi, amu khu hung kon dan chu. Jan kah chu amu ahung kon le, kicha uva doibom a kitha bol. Kithat jo mong mong talou. Pathen hou di chu. Ahile kanu le kapa chun hou te le kati le kanun. Hichea thul sunga lela um hi piang kale mang ding ahi kati. Jangsil ki khat. Chotun gam a cheng hon ahin thot. Jangsil ki chan kon di de khat. Hicha chu sa ahi de he ti tai. Kale mang de he kati kina lo sang ata. Sa aina ding chu arrangement kahin bol kit. Phirana Junasi songkot koi koi ham hoi lang lang hama. Sa kiai. Sil kicho. Sil ding kilhu. La sa u. Amaho le kikap uva, kikato uva. Moljou ni a chu eiho Jubilee man tabang. Moljou na hi kikah hoi sel jeng u chu. Tehse ho chon le hana moljou abol u hi lunghel a um a um e. Hiti chun amaho ding jong kei chun kalungthim in Pathen henga kataovin. Naphah nau kichaina hita ding ahi. Amaho jong akikauvin. Ahile, tuti khun kanu le kapan Pathen ahin hou tan. Ahin hou in abana midanga kikou. Pathen ni manga. Eima tah chun hiva tehse ho chu Pathen thu kisei thei lou. Ngamtah kisei thei lou. Sei chu kisei. Hijongle kilolhing thei lou. Tolphei le Lambul hen dunga minu mipa ho lah chu kou thei thei kaga kou ji. Abang Pathen ni aman jiu. Ahile, midang ho iga kou kit teng le midang ho ti chu. Lambulhel le Tolphei ho ahi kit louva, mun dang danga mi athanom ho iga kou kit le. Ahivang ho chun apao he kit. Thadou pao ahivanga chu, hilang pao hi koiman mo het lou. Ukhrul langa pat a hung sese chu, mo that jeng ahi. Vungbu ho jong khu tui la hu le. Hiche pa khun. Tangkhul hoi bu i. Vungbu ho jong Tangkhul a isah u. Ahile Kailam noi lang ho ahung jin kit u le. Meitei kong ho khun po u. Ipi ham, mol, go kang, go neo cha cha kithil, en, nalcha me go na ding ipi pi ham hu kikhai lhing le ngan pu. Hita khu hung tou phiran khu jot pa u le, avet u le. Meitei ahi bou ve. Eimi a gel thei mong mong lou. Ale, hilang mi ho toh ju achep kit u lama. Ang lha khat asei kit u. Ju jong chep khom thei lou. Achep masa pen pen chun ang lha abol le, akhuti lha le, aju tam jui ta, amaho loi chang thei lou. Ajeh chu mi tha ahiuvin. Amin a chu tou mei mei. Amaho sia ki ang lha u le. Ju neh jong chu midang toh bol thei talou. Gum cheng chu u. Ahita chu um ahi. Aban aban a chun. Hiche kainu kinai hin ama koma hin mi kapui ahile. Amahon meidil hi ti ding khat ti ding ati. Meidil a meicham ho jong kinah so uvin akikhen tauve tiu chu. Sei ding mong mong kihelou. Kum 3 lut ahi. Ka target chu khu hi abona doibom jouse hal tei tei ding. Hiche chu ka lunggel e. I thupiu hi kipansan ahitai. Pathen thu impong kate, kasei phong ding ahi, ti tabang a hung hita. Ajo jona chun Pathen lungset aban ban in ahin hou tauvin ahile. Akhoh pen chu doibom jong neilou. Houin a kikhom lou beh. In ni aum in. Amaho hah dan chu. Adoibom kigou le la go ding umlou. Houin a chu kithah lou. Pathen hou jong hilou, ahou lou jong hilou. Hiche jong chu um ahi. In 28 lah chun adan a kidang thei jong aum in. Pu Jamkhothong akum 100 val, thuthei lathei, mi jousen ahe, aman ahou ding mong mong chu kitahsan thei talou. Ama toh kihou dinga chu upa Henpao kakou ji. Upa Jangkholun khu la akikou le, apot apot tho Upa Jangkholun ngaloi mo la pa. Ama sei kah chu khat hon tamtah kisei doh. Khat pan kang cha cha sei. Lungdon um chu ho suhtoh le le a phat hin ja chu. Akah le ahung ho jong kiphalam puma chu vohnou kithat, ahnou kithat. Kanu le kapa chun it talou. Amani jong chun loi le gol chu mu hen ti tau chu. Pathen hou ding chu. A in bung suh a doibom hal ding chu amani jong ngan ding hita. Hia chu amani jong gancha neh le don ho it talou. Hiti chun kahung kitho khom le Pathen lungset. Pu Jamkhothong kilunglel penpi chu. Adam mo kachu ti toupi. Kei jong kachan leu hita chu. Hiche hi adammo phat a hi kibol chah lou lai thei lou ding tu. Ahung dammo phat ahung nom in adoibom akihal kit. Kipah um tah chun doibom chu aban ban ahung kihal in. Jou seilou hela, keima khut mong mong ngen a doibom kahal e. Ahile, ajona khe chu. I upa pen pau, Pa Ngulkhomang, noi langa kho cheng ahi. Ama hi ajona khe ahi ding ahi ta. Ajona khe ding pa hal ding hin Upa Henpao jong jao ahi. Hal ding ahung hi phat na kan loi lha. In lhang langa hi thing kise khom. Hichea chu ahung kihal khu, meiha kou a hung kou. Upa Henpao khun, kathang e, kathang e, ati chu. Kho atheng tai, kho atheng tai, ta. Kakichop chu, kakichop lam mong mong tol katoh kha lou hel chu. Kasei kha lou hel chu, tuna kasei. Tol katoh kha lou hel chu me. Achubanga eijong kichom a, tol kachot kha lam kathei kha lou. Kidang mong mong. Pathen natohna. Kho theng chu kakipah behseh in. Hiti chu ahin, houbung hung kiphu dan chu Pathen in ilamkai uvin. Ebenezer a pat in. Ebenezer. Koima Israel te jong Ebenezer mo lhun lou ahi. Pathen in eiumpi tauvin, tuni hin Golden Jubilee imang thei tauvin. Hiche Golden Jubilee mang thei jouse athusim. Tunin thupi tah in mang jou hijongleu hen, amin a iman pau hi. Nasatah a Pathen a record khat, ihinkhoa dinga record khat. 50 hin mu jou, Diamond Jubilee hin mu jou talou ding jong umin, Centenary hin mu jou lou ding jong kium ta. Kei jong kaphat kichai ding, nangho jong naphat kichai ko. Tuni nikho hi ache mang ding, dam behseh jengin, ni loupi tah ahi, eiho dingin. Tuni nisa hi ahung kikhom sese, hiche nisan ikah nilhum kei uva, imu tokah uvin Pathen in phattheibohna u hi jing jeng tahen o. Pasal lang la kibol jou pon, numei ho hi ponsil khat. Kolpa khat in phat jouse a hi Khop dinga pon akilah, aman tukum hi kei pang kate atin. Hichea chu lhomcha khat kahin pon, nute se hi, ka mounu Ningboi in amin hin sei intin, amaho se chu ponsil neocha cha hijongle kahin pe nom e, Jubilee min in amaho ahin kou kou chu hung doh u le kipa um inte. Pi Thangthing, Pi Thangthing, Pi Lamkholhing, Old Phaisat nu, Pi Hoining, Pi Ngailam, Pi Jamnem, Pi Lhingchin, Pi Jamkhainu, Pi Tingjahat. Sim thei jong hi, ve thei jong hi, table chunga koi thei jong hi. Pi Jamkhainu kiti hi ka jong kai ka si, si ngai ka seipi dan dan ba ka si, si. Pi Hoining, Pi Ngailam, Pi Jamnem, Pi Lhingchin, Pi Tingjahat. Pi Thangthing. Kai vat talou na. Ale. Hichan chu houbung thusim le thilpha bolna phat, aman phat hitan tin. Abana hin, vahchoina la na ngailhai tiuvin, Pa Jeff. Pa Jeff Pakai le Nu Boisin, Pathen vahchoina la, ti ding ham ahilou le, lapi sahna nei u tin jou teng chule, achaina kon leu leu ahitan, thil khat hung um intin, hung kichai ding ahitan. Ipi hijongle, tuni lha, tahsan hela, neh khom ding u ahi, koima an na lou hela chi lou ding, koima akenga chi lou ding. Pan le masa le gari a tou soh kei ding ahi jeh u chun, koima na kinoh lou ding. Imna mun cheh uva kipan in ahithei ahile. Jun tha, eh tha, mi hin adol a vang chu poimo ahi. Chiu te, akhoh poi. Ahin, i program u hi fulfill kitna dingin. Imna mun cheh uva kipan in hall hi jun jiji leu hen. Phadiam ti chu. Imna hin tun, vahchoina sa ding ana kou taute. Pakai vangboh Jubilee, ta aging ding ding, ta aging ding ding. Jeff Akai le inneipi chunga Pakai min kipa thu iphong uvin. Tuin phat hin thum, Pa Khaiminlen ahin, Pa Thinthang, amani hung kilhon in tin chujou tengle aban ichal kit dingu item ni tobang inei tauve. Kipa umin, phat kahin thum, conductor pan phat eipeh jeh in kakipah in, achunga kipa thu kaseiyin. Phat hi kinom mama jengin, jopa na chu man ding kalungthim a um mama in hinla. Program hi vaigei lam hitah jeh in kakiphalam in hijongle, minute khat cha jongle phat mang kate ti kahin thumin. Kahin seinom lona pen chu hi ahile, hiche Phaisat hi kaloinu jal a Phaisat houbung hi, Phaisat kho hi kana het ahin. Ama toh kicheng lou hileng Phaisat kho hi kahet kha lou ding ahin. Hijeh chun ama toh kana kichen jeh in jong Pathen kathangvah in. Gasei leng 2017 a hin kaloinu hi Chochong hi dammona nasatah khat ana nei in Shija Hospital a hi kana umpi ahin. A white blood, athisan a kang meimei jong hi bottle gup kikhel ahin. Asanpa hi a filter uva thah thun kit u ahin. Shija Hospital a ningkum a kana umpi a chun kalunggim mama jengin, hiche langa Phaisat langa kapate kahin phone in, amahon jong houbung a Chochong dammo thu nasei uvin, houbung mipin jong neigel khoh uvin, Pathen koma taona hon neina thumpi un hinle, chuchu houbung mipi chunga kipana khat kahin phondoh ahin tin. Chuban le, tu chunga la eisahpeh ho hi, vahchoi la sahpeh ho. Nu Boisi jong kaga ven hile, kapahcha mama jengin, nupi chanei nunga hitia hi kholgam la, vahchoi la sah a val jong hile, kaga ven a hile, kithang-atpi umtah le vetton thei tah in kagelin, kakipah in achunga kipa thu kaseiyin. Chuban le, nungah Hoineilam hi, kaloinu hin, jan le hin YouTube ma hi ama la sah hi vet khovah didi jeng ahin. Jo a, asah didi, o kalaijon ti chu. Hijeh chun ama hung hen lang, kipa thilpeh neocha cha jongle kape nom lhonin, ama hi, ama mong mong in hung pe le. Kipa um intin amasapen in, Jubilee Committee langa Chairman hung dinpi un tin, kaloinu hung ding le kipa um inte, houbung mipi ho chunga kipana chu Jubilee ho chunga kabol u ahi jenge. Jubilee hi gasei masa le. Aphat jong hi kihe hon pon, aphat le nikho jong hi lekha kimu lou jeh chun ekihe pon. Ahia chu phone a vang chun kihe nai, hijongle. Jani chan a chu hung dia kom lou lai, ka gari hi asem, ka sem, 12 lah hi gari ka sem chai pan. Cha chu ka kigo na ka ji ka cha toh, ka hung jing u hin. Hia chu kigo man sese lou a ka hung jing u hin. Thil le lo, ima chang hung kichoi man in tia chu asum a. Jubilee Committee ho ka hin pe hin tin. Tu hin, nungah Hoineilam hung hen lang. Ka loinun, kipa ve sa nai. Pe le kipa min te. Pe na phat, pe pi te. Aba le. Nu Boisi, i hung dinpi kit leu kipa min te. Om lou ai le. Om. Kipa ve, chan chu tante ka bol thei, ka sei kit, sei val mai le, Pathen min in kingaidam u te. Abana. Phat nom thom behseh jengin, thomcha khat imang e. Kipa um behseh jengin Golden Jubilee and Phaisat houbung in hichan Pathen in napui uva. Damsel a naman thei jeh uvin nachunga Pakai lungsetna jal le jeh in Pa Pathen min theng thangvahna kahin pe e. Kei jong kakipah in, keima tahsa jong kakipah jeh in avel vel in Pa Pathen min kahin thangvah kit in e. Keiho Tongkhojou houbung in jong neocha hijongle ngailut thilpeh in Golden Jubilee chan naman tauva nahung lhun tah jeh uvin kakipah behseh uvin kipa thilpeh in khomite le houbung miten, hiche bel neocha khat hi naman thei tah naman diuvin Pakai min in kipa thilpeh in kahin pe nom uve houbung, Jubilee chairman pa hung le kipa min te. Kakipah behseh jenge hichan chu tate. Pathen in phatthei naboh tauve. Ole. Thilpeh kilom tahtah hin pe le phat hin thum pate ni chunga Pakai min kipa thu iphong uvin. Tuin Jubilee Secretary phat nape hitiuvin. Hileu hen item ni ham bou inei diu ahitan, ana pang hamham dingin kitem uvin, Jubilee Secretary phat ana pe ute. Ajeh a thilpeh, thilpha bolna ana kinei na chun, ana kibol lhinglel neokhat um jeh in, tun hin bol be uving katiuvin, founder teni, aji teni hi thilpeh akipe nom in, amasapen in Upa Nu Chinkholing, hiche khosung haosapi jong ahin, aman committee hoa konin pon khat ding lahpeh u le kipa um intin, committee chairman Upa Pu aman hung pehdoh peh u le kipa um inte. Pi Haokhonem, achapa Pa Thongminthang, aman eihung sanpeh kit u le kipa um intin. Abana Abana Upa T Ngam, ama hi committee chairman ahin, ama hi houbung secretary pan eihung silpeh u le kipa um inte. Lasempa, ama jong hi abangkhai a um nalai jeh in, finance pa in phat hin lan tin, chujou phat le ken. Jubilee Finance Secretary pa phat hin pe vang ve nge, sot behseh lou din. Hung sot mei thei hi, sot behseh lou ti vang ahi. Tuchung Jubilee kimanna dinga hi la sem ding lampang hi akiboi lheh lai hin. Pa Khaiminlal, ama hi khosunga tupa ahina dol toh kilhon hin, akingense na hile, aphat jong hi sotna kipe pon. Jan ni ham khat kah hitabang la hi ahin boipi doh jeh in, ama chunga kipa thu isei kit uvin ahi. Keini hi tuchung hi kakiha vop mama jeng hon in. Kamin hon jong hi adon lou lou kisan in jong aleng doh gon. Eijong le chong chung kisei dan tin. Ama hi aha ha pan. Apute khu ahina toh kilhon in, angailun, alungset in, abol thei chan in abol in, tha le jung apetna thei chan a apen in, agari jong akijang in a-it poi, thao ho jong deibang in jong akithunpi jou pon, ama hi nasatah in apang in, lakhum ni chan gei ahilou le tuni chan a hitia hi pang ahi in. Hin sao, kisao sei le chu kom chan hon hin nuijat um tahtah jong um ahi. La sa a hung hi, la hin sem jong hi, aga kikhum nia jong hi, asanu jong hi, kiging man lou beh a, amun a chu kijil den a kisasa leu ahi in. Nu Boisi jong atom ngai in, ama chunga kipa thu isei uve. Adeh in, Khaiminlal hi mi meimei hilou ahi. Ama hi, ala sem thei keu hilou. Sepai hi kit chu, sepai ahina hi ipi ti tam tile, asuti in a chomkhat a kicholna ding jouse hi kin, hiche committee na hi, ama hi, ama idea, ama pon hatna jal a hi, hiche tabang Jubilee hi kimang doh thei hi, ala sem keu tilou a. Hiche chan a hi pang ahi in, hiche chan a chunga hin avel vel in kipa thu kasei in, duty apohna hi, kin hitia kapui chavei le na hi, ama hin. Aphat hi alep lou jeh a, dan dungjui a chu sajai amatna jong hi vei ni vei thum lang um ahi, hung kisei ta ding le na. Hiche chan gei a chu apute ngailu a pang mihem khat ahi jeh chun, ahile kagel a ahile tunia hi ama hi achadonna ding hi peh teitei ding ti hi kagel in, hia chu tam hijongle ama hi tunia hi dangka 1000 akipe nom in, ama hin atam e lhom e ati lou ding. Itiham khat a ichan a ngailut nunga hi, iam khat ti abol a le chu, kom tu vo akivo kit nalai mei thei ahi jeh a chu, ama hi, hiti chu jong condition hi nalai. Ahivang a chu adeidei a kiphinna thei khu jong hi kit nalai ahi in. Hijeh chun akimanna ding dol le ahina ding dol tah a kimang thei a pan alah thei jeh in, achunga kipa thu sei uvin, kipa thilpeh in dangka 1000 hi Pa Khaiminlal in hung kilah le phante. Hichu kei phat hung hin tin, abana secretary pa phat nahi kit tante. Kipa me. Phat conductor pa het louvin keini kong kipetu kha hon tan. Mipi ho jong i khop thim ta diu ka tahsan in. Achaina lang thu hin sei tang katin. Sei thei dan dan in, la dan in athep mai diu hin tin. Ajou in phat mang ho, thilpeh neocha cha pe hon jong aphat, anikho kichun dan ho hi ahin sei khauvin. Hichea hin neokhat hi kahin sei nom nalai in, anikho lhung ta jing jongle. Aphat masa dinga na kigong pa hin, thinglhang ahin, lampi black topping ti ding ham, ti lampi nop lou jeh chun, go jun, hilai chun lampi ho aset tah jeh a chun, hiche anikho ho hi hung kikhel kha ahi ti pa chu na hesoh kei diu hin tin, chuban le hiche program kipesa ho jong chu avela chena jong aumin, chelouna jong atamjo um ding ahin, ahinla hiche tulai che mama jing, WhatsApp itiuvin, hichea nitin thusoh a khun ahung kipe in, khangthah tamtah amu ding ka tahsan in, hiche WhatsApp mangcha chu anikho kikhel dan ho le ipi jeh a kikhel ham ti ho chu, hiche WhatsApp a hung kisei chu hung kimangcha ji, hung kingansi jing ahi ti pa toh chun kahin phondoh kit hin tin. Kipa umin tuni nikho Golden Jubilee mang dinga hung kalsong, sah le lhang a u le nao hung kalsong ho jouse chunga Jubilee thakhel in kipa thu kahin phongin, eima gari mangcha a, hitia chu, hiche program te ho lolhinna ding le gelkhohna jal a hung kalsong ho jouse chunga kipa thu iga phon u hin tin. Chuban le tu program kichai teng le hin, ankong sokhomna um ding ahi toh lhonin, hiche ankong sokhomna hi khanglai hon, ahilou ahile mess lang mopo hon ipi ti ahin bol ding ham, amo bol dungjuia chu che diu hin tin, an ne lou a koima che lou ding, an neh soh kei ding, ajeh chu hiche program a hung kalsong ho vah theina pen tia chu sil lentah khat ana kithat ahin, chuchu i neh soh kei diu. Gilkel a in lang kile um lou ding ti chu tunia hung kalsong ho jouse tepna le taona kahin bol hin tin. Kipa umin khanglai ho ahin, khosunga nu le pa ho ahin, hiche Jubilee pao hi a committee chu achom in um jing jongle, ipi ham a committee chu alhei le bou. Hitia natoh lampanga fel tahtah umlou ahina bana khanglai te hon, hall ho ahin kilom tah a eisempeh jal uvin khanglai te ho jouse chunga jong kipa thu iga phon u hin tin, sound teni ahin, amani jong hin houbung neocha ihiu hi ahe hon in, ahetna chung hon a kipa thu akisei ngal in, hijeh chun sound jong kitoh tah a eihin pohdoh piu Pa Hemlal, Laizawn Sound, ama hi Phailin a um ahin, ama chunga jong kipa thu iphon u hin tin, kipa thu sei ding hi atam in, ahinla amimal tina hung kisei jou lou ding ahi jeh in, abonchauvin tunia hung kalsong ho jouse le program a min chung, program lolhin theina dinga min chunga pan hin la ho, la ngai tahtah eihin sempeh ho, vahchoi la eihin sahpeh ho jouse chunga committee thakhel in avel vel in kipa thu kahin phong in, chuban le hiche an neh jou teng le hin akile ding hi ijat ham khat ni hung um ta ding ahi jeh in, akile ding ho jong kimoh no pou tin gari, Mahajon cum chief ni nei uvin, amani hin akhoh dungjuia vel li vel nga thah ngai jong le athah thah ding hin tin, hia chu program a nom tah a kiman a, an tui tah a, va tah a neh ding ti chu igel khoh diu hung hin tin, chena lampang vang chu lungkham pou hitin, gari chu committee in akigongsa ahi ti pa chu kaga phondoh kit hinte, hichan chu hitante. Kipa umin, secretary phat ahi toh kilhon in vailhahna kiseidoh tam kahepoi. Ipi chu hijongle, phat thum hi kei bou bou kahitai. Adang koima phat thum um talou. Ipi hijongle hiche jou jou le vailhah thuseina chairman pan mangin tin, aman ahin man jou le, Khaiminlal kou ding atiuvin, ki close man te ta kilom in. Mipi hon i kou thei diu ham, kou lou diu ham chu mipi jat sin pang tan tin. Ipi jong le kei le ka insung miten jong tukum, kum 2018 galkai toh kilhon a, manmo tah hijongle thilpeh khat kabol nom lhon in, paitan kangaito in, janlhan kalungmin in kangaito in, Phaisat houbung sunga thaseng thei mi jat um nalai a hiche khing thing asao asao ho pi apoh jou nalai doh kati chu. Kalungkham tho, mi um talou ham kati le, nasatah in abol doh uvin ahile kipapina jal in committee ho loi hi thilpeh kapeh nom lhon in, ahile kaneipeh in jong, tuni nikho hi kipa nikho ahin, ahivangin ken achesa ho geldohna le puldouna dan in kahin mang gu thim in, ahinla hiche mitlhi lonna kanei hi imadang jeh ahipon, insunga ache tasa ho hi tonsot gam a pa henga dingin alhing nadiu vem ti kangaito e. Ka insung uva nache masa pa hi, pa henga alhung jou nadem ti kangai, alhagao hinkho dinga kap kahi. Hijeh chun, achesa ho, ihet thei talou ho sese mang hilou tin, tua adam lai chengse Golden Jubilee mang sese hi, alhagao hinkho lang poipi tah mong mong lou ding. Athi jongle, lungmong a thi dinga, um theina dinga hi kalhagao hinkho hi kakah ahi. Hiche ding chun, Phaisat houbung mipi hihen lang, jit a vei a hung hijongle, tepna kabol nom in, ahi dehset in tu le tu at present a, Phaisat, New Phaisat ECA houbung census a jao ho dehset in, tepna kabol nom in ahi. Ipi hijongle, keinin kabol lhon got chu ahile, kinah kiphun ijat um hen lang, ijat ipi ipi soh jongle, a program lolhing tah a, jo ding dinmun a um tah toh kilhon in, hijongle abul lang kihom hen lang hile, achai lang le kinahna khat hung sohdoh le, ti jeh a chu abul lang jong kachang ngam pon, aleh lang mong mong hi hile ti ahin. Kiphunna jat chom chom jongle, Pathen in nikho pha le damna pha apeh uva, committee ho cheng jong, amaho cheng go hilouva, a inkote uvin jong alhei le ding phat un le, phalna apeh jeh uva, nupa kal kinahna jong umlou, insung kinahna jong umlou, hiho jal a chun, kipa thu seinomna jal le thilpeh kapeh nomna jal a, kei le ka inneipin jong kahin bol got lhon ahin, committee member ho sese, Upa Tiangam chairman, Letkhou secretary Khaisei, Lamkhohen, Hoinun Ninghoi, Seiminlun A, chule Laisempiu, Khaiminlal, amaho cheng thilpeh khat chet kape nom in, chule houbung min in Golden Jubilee mannau hetjingna dingin, sapten ipi ti uva chu, hiche vang kei in jong kahepon, ja-omna ding khat houbung min in, houbung kitoudel jingna dingin kape nom in, eilah peh uvin tin, committee member ho sese hung uvo. Photo shoot jong ibol diu ahi. Tua kamin phah ho sese chu koi koi ta. Amaho cheng hi tompan a pan uva, koipa ham hile, langkhat a lengdoh kit dingin angol pan jeh uva tunia hi program lolhing ahi. Mingol umlou le milim umlou, milim umlou le mingol umlou. Pathen jal a tompan tah a Jubilee ngailutna jal a ngol leuva lhei jal uva lolhing ahi jeh uvin, kipa thu kaphong in ahi. Hung ngai u, hung ngai u, kakou khel. U Lenkholun hung hoppi hon di chu me. Kho le, napi sa sese chu ngailut thilpeh chu. Ngo. Tunia hi ngailut thilpeh pe dinga ama kadeilhenna hi amin kajah ahi. Alim jong kajah ahin, amin jong kajah ahi. Ipi jongle, kipah tah in eisanpeh ding u himai intin. Khat pe ha, Lekhou na. Lekhou khel in mam kolan kilo. Baki um theilou ding hi thil kibol ho hi. Dam, ha? Lim khat ve check check na. Khaiminlal in phat hin la in tin aman ahin lah jou jou le. Vailhah thuseina phat hung hi ngal ding ahitai. Ka u Khaisei koma chu phat neipeh talou diu ahi kati le ama nommo jong chu asah ahin tin. Tuchung program a dinga hi anjou in jong asei tan. Ha boi in kana boipi uvin. Program kata ding ni a jong hin, Gofiko te koma kaga che u le, Gofiko ten master copy chu neipe uva ahile, printer a kihou mama in kakaidoh diu ahi ti chu ana sei. Pung 8 masanga nahung kilah teitei ding ati jeh chun ken jong a program master copy pen chu kana kidelete kha in. Athah a kina kina kan ta ahile, program chu imu diu ahin, ala chu kino tah a kata ahi jeh chun tampi alhinglel aumin. Anjou a jong kapi Boisin jong la ansa chun ahung boi di chu kahe masa in. Ajeh chu ala program atah chai a hi jani jingkah chu vet ding kati hin, check thah ding kati le, phaisa langa kithotdoh phat chun ka check man tapon, hijeh chun kapi Boisi ahin, kapu Jeff Akai ahin, amateni jong, amateni chunga jong ngaidamna kathumin. Chukit le kapi Boisi hi, tu chunga Jubilee la kabol uva hi mi boldoh lou lou kabol u hi. Ala jong hi, jil jong kakijil lou, kapute jong hi lunghanna jong sang pou tin, i one three val u hi. Ajeh chu aphat umlou hi. Jubilee khat kiti chu, tua Lamka langa khu Jubilee khat iman ding ahile, alhom pen a kum 4 kum 5 preparation kibol ahi. Amahon, jing le thai a Jubilee ding ahitai, lapi hiti khati ati le, kei jong kalung aboi in. Khuchina bana, ningkum a, kum dang a chun la jong chu themkhat chu kana sem nai. Ajat chet vang chu seipong kate. Joldei la tile love song ho neokhat kana sem in. Ele, hiche kana sep lai ahin, kaloinu Lhingcha hiche Phaisat khosunga haosate chanu aneo pen kaji ahin. Ama jal a chu kapute ahin, ele, nilhah khat hi insung maicham kanei nauva hin kapu Lunkhojang, kapu Lunjang in insung maicham a houlim abol in, ama hi thu ha seilou, khatvei asei chu jui teitei ngai ahi. Ele, nilhah hin houlim abol in, la kiti hi sep lou ding ahi. Tunung tuban nasep talou ding ahi atin, eiphoh in. Ele hiche nilhah chun ken jong ama koma kasei. Hepu a khuti ahile, ken jong tunung tuban sem taponge kana tin. Kum khat val hi la kasep lou ahitan. Kum khat val la kasep lou nunga hi, ipi ham, idea jong kinei thei talou. Isep jing lai chu hile, idea jong kinei thei ahi. Pumsep a kisem talou, ngai jong kingaito kha talou. Ele, phulou helou a, hapta khat bouseh program hi December 18, date 18 a hi program ding ahin December amasa ikhat na chun. Ele date 10 nilhah hi phone in bol uvin. Ele houbung la Jubilee, houbung Jubilee la hi nasep ding ahi ti khat ti an ti uvin. Ele chua chun kei jong kalung aboi in. Asep ding dan la kihelou, ingaito le la imacha kingaito doh theilou. Ajeh chu isep louna sot phat na chun, ele ken jong sei ding kahet lou mani. He nu mo sa hih uvin ne. Kapu pan la nasep talou ding ahi tin eiphoh in, chujeh a chu kasep talou ding ahi kati ahi. Ele, hichea chu kapu ngam ama hin in phone kit in tu, Jubilee chairman pan. Ngansi nahitai. Atin phone athat kit in. Ele ken jong kasep lou ding chu kasep lou ding ahitai, ajeh chu tesapu ni phoh ahitan, kasep talou ding ahi kati. Asem lou dinga kaum, ele aman, nasep ding ahi tin phone athat in. Ele kei jong asem lou dinga kaum ahitan. Ni thum jou ahin, Kou Khaisen phone ahin bol in, la chu nachai tam, ahin ti kit in. Ele, ala, kei jong, chua pat a chu kahung kitha pat kit, ni li ham khat bou phat kanei a kasep ahi. Chua chu kei jong kalungdong, ele, Lenchung ka phone in, ama la sem jing khat jong ahi jeh chun Lenchung ka phone in, nala Jubilee la hihen lang, KSO la hihen lang, ipi jongle, lapi ho, nasep ho cheng cheng chu nin thot in ne kati. Kan thot in, hichea kona chu kan lah khom khom a kasep hi. Tu chunga Jubilee la kasep nai, alhinglou jong tampi um ding ajeh chu tuni khoa pat a kasep ding hile vang chu, chesang a ngai jong kasep doh mai thei na. Kati chu kakisei phatna hipon. Jubilee la nasep ding ahi tia, eimo ngansi u hin. Hiche kum a pat a hiche jeh a hi Jubilee kimang ding, khosung kivaipoh dan, houbung kivaipoh dan, hiti khati, ti jong koima chan knowledge eipeh lou ahi. Ele, kapu pa chun het pen ding, tesapu, gadoh ding chu la aman, insung maicham hoi ta ani a. Nasep lou ding ti chu kei jong kidoh ngam kit lou na. Ta chu, igep le le vang a chu hithei lou chu. Kiphat lang um a um na. Ele atop top na post ban den ti taven. Ele post ban Christmas tong kinai pei pei. Houbung a jong panmun neo khat kaga nei kit le. houbung la Christmas a dingin kaboi pai pai tauvin, la jong chu kave man kit tahin. Christmas la kakhum ni hi date 13 ni ahi. Date 28 nilhah hi, jingkah hin Koukhaisei toh kaga che lhonin, kapu Jeff Pakai koma, la hiti khati hi katin, kasei uvin ahile, ele, Koukhaisei in, nungah gollhang lamsah ding anti kit in. Ele, hiche lai kikah chu, alapi chu ni hung soh ding dan a um kit ta. Ele, hiche phat a chu, kapu Jeff Pakai koma chu, Pu nang sei le pha le, ipen masanga pat a la hin sem, la hin sa nahi ta. Nalo lo kilo ta kati. Ajeh chu ken jong upai kanei lou ahi ta. Ele aman jong nommo asa in. Nommo nasa na ding umpoi. Asem chu kei, a master chu kei hijongle nang edit nabol thei dan dan in hin bol in katin, ahin bol in. Ajinga kakhum pai pai u hin. Ajinga kakhum vang kapi Boisi jong hi anao nei jou, ni 15 ni a hi la kakhum u ahi. Mi bol kha pum no amang chu nom lou hi. Nasa lou le thei lou ding ahi katin. Amang chu tute hina jal a chu kathu jong chu anin nom lou hin tin. Tichun kahin sa uvin ahile, ala jong chu avel a jong kangai man lou, ala jong kabaihat lou. Kapu tenin bon ana baihat na tunia ahin sahdoh hin. Tunia chu ala chu kavet le, kei chu kalung boi ta, chuvang hi hung flop teitei hon inte kati le. Kaginchat sang, nal tah in ahin sadoh uvin. Ama teni chunga jong kakipah in. Ken jong pute koma chu inop nop kisei jongle ipi kom thuboi in ikibo ding ham tia chu kapi le kapu koma kanop nop a kasei kaloi kagol banga kahoupi jeng ahin ipi ham tia kasei khel kasei val aum ahi jongle ama teni jong eingai them intin pute kangailut dan chu hichan gei chu ahin. Hia chu tu chunga Golden Jubilee a jong hi ichan gei ham khat a pan kalah ahin. Kabol khel kasei khel tampi um ding hi chong chu kapute ahin Phaisat khosunga cheng a koi koi hite jongle nanghon jong, tuni Golden Jubilee ahi toh dungjuiya, ikingaidam diu ti jong chu kahin seidoh hin tin. A last na dingin, kapu pa koma hihen lang pute jouse ti inge. Tu chunga Golden Jubilee la kasim hi, achaina jong hin tin kapu pa jong lunghang lheh jongle chun lunghang tahih in lang. Tunung tuban le ken jong hitabang la, Jubilee la hi, lapi hihen lang, gamngai la hihen lang, love song hihen lang ipi hijongle, tunung tuban le, hitabang la hi sem kit taponge tia kapute masanga, kakitepna jong ahi. Kasei khel, kasei val um ahile kingaidam ute, kaphat chu hichan chu hitante. Vailhah thuseina, Upa Tiangam in hin mang intin, aman aman jou tah le mipi boncha in dingin, Pa Jeff in lamkai in la sai tiuvin, chujoule kikhenna le ankong taona, Upa Houpu Buljang aman eineipeh ding u ahin. Vailhahna phat mang ding houbung chairman phat napeh ute. Vailhahna hi toh kilhonin, masan vailhahna thusei masangin, vailhahna tobang action thilbol khat kanei lhon ding ahin tin, chutah le vailhahna isei ding ahinte. Ajeh chu tuni kikhen ni ahitan. Tuni kipat nia kikhen ni hi jeng ahi jeh chun, ihol ho, ijakai bol ho le nangho vaikon ho ivet na le, aman atamin, apamai. Ajeh chun, kei jong kajun soh mama hi. Jun thalou a kikhen tokah a kaum got le, kahung dindoh le hung doh ding chan. Tua chu, ato ho jong chingthei tah na tou ding. Duan jong ken tou vin lang. Idindoh doh chu iche le diu hin. Tun vailhahna kasei masangin thilpha bol ti ding ham. Mi kahin kou ding hin, chuchu kaloinun choi intin thilpha khat ni hin bol ta ding inge. Ajeh chu phat hi um talou ding jeh in. Ni le phat te. Tua chulai hung kigol ding hi masan Khaiminlal, joa, va ding pa chu. Kei chomcha cha kasei u ahi. Ama hin athoh thei lou hin tin. Chomcha cha kisei. Anop lou le kipai mang ji. Chule, Pa Lunjang. Chule, ka u Hesen, chule Pastor pa, mi li. Lungset tah in langa hung le tampi. Kaiminlal, Upa Lunjang, Hesen, Pastor pa, amaho chang hi kihon. Achung uva vailhahna. Idi hin tin. Alenga ba pi jeng ta. Nga ham ham te, chi kit ta le kibol thei talou ding ahi. Amaho phat jong hi kichai tai, chi tau le phante. Tuna bana hung dingdoh kit ding chu. Pi Thanglhing, Pi Hoineng, Pi Lamlhing e, Pi Neikhotin, Pu Thongsah. Amaho mi nga hung dingdoh kit phante. Chi kengbolna jong ahin. Vailhahna hi. Neikhotin. Adang. Lamlhingbi. Umlou na. Hoiya ma, chila chu ma. Umlou na. Neipi jong. Mani hi um he umlou ham. Ni hetsah un lang. Umlou le, pi lou ding jeng. Pu Thongsah. Le, amaho hi, an hon khat hin tin. Neikhotin le Lamlhing. Le, chi chu kichai tan an chu ta. Kabol hi, ajo lama chu kibol le um diu ahi. Moi tung chim khan tan tin, chuti kilhon chun, amaho jong, ajo lam le kipe tan tin, ibolsa, pi dinga umsa ahita jeh chun, umnauva, kipe tan tin, chuchu keinin damna kaneina lhon toh kilhonin, tuchung Jubilee iman u toh kilhonin, bol thei khamkham tia kan bol lhon ahi jeh chun, tun abana hin vailhahna. Tuchung Jubilee a hung kalsong ho jouse. Nungah gollhang hihen minu mipa hijongle, ibonchauva ngailutna jal a, kipa jal a, nahung khom uva, nabonchauva naumnau mun jouse nahin dalhah uva, chulai muna Jubilee manga nahung thei jeh uvin amasapen in nachung uva kakipana, Jubilee Committee thakhel in kahin phong in ahi. Chule tua hi kikhen ding hita jeh u chun, nahung nauva, gari hihen lang keng lam hijongle, nahung nau hijongle, tuhin nungchena lang ding gari aum nai tin kisei jongle, Tongkhojou langa dinga hi gari umlou ahi. Chu Tongkhojou ho chun gari ngah ngah jong. Ajeh chun gari jong seida hite. Gari lama che nom u le che uvin tin. Gari nei ho jong apui a mi atou nom le, amaho jong atou nom le tou tante. Jongle chuchu gari hung kisei jeh a, isei u ahi jeh chun. Gari lou ho jong, gari a ho jong, ibonchauvin tu chunga ikimanchah nauva program mulou jong aumin. Program hi kitat thang deh ana hitai. Hijeh chun guju meikai jeh in, hop du hop dan ana kihom thei tapon. Phone ho bang ana kimangcha jeh chun, amulou jong aumin, hung dinga deisah, houbung area, ahilou le gamsunga loi le gol, u le nao, sopi sanggam ho, ahung lou ho jouse jong, aumnauva boinau jong hintin, hijeh chun hiche ho jouse chu thu chom ahitan, ahung cheng cheng hon kipah tah a mang thei a, kikhen thei dinga i um tah jeh uvin, amasapen in Pau Pathen koma kipa thu kaphong in ahi. Bolkhel, tohkhel ho jouse, nachung uva kona Jubilee Committee hon seikhel a bohkhel ho ma le ngaidam kahin thum in ahi. Chule tun jong light and sound hihen le apanna cheh a pangin, balloon ho hihen lang, khaogui ho hihen le, aboncha panna cheh a pang soh. Chule sound box ho hi atoh ding dol cheh a um ahi. Chule mi jong hi seat touna jouse a itou ding dol tah itou ahi. Tua hi itou tah kit lou diu ahi jeh chun, pamai hen. Jing le ni van tou kit jong le, kinom talou diu. Tia chu itou tah lou diu ahi jeh chun, nabonchauvin damsel in, houbung min in mipi jouse salam kahin bol in ahi. Chuchu kingailutnau jal a isei u hintin, bolkhel, tohkhel, ama le kingaidam u. Ibol jouseu Pathen in amu, Pathen in ichung cheh uva ibol phatna jouseu chunga Pathen in ajat jat a phatthei eibohpi tauhen. Chuchu kasei u. Pa Jeff Kai in hin lamkai intin, chu jou jou chule velkou um talou a, Upa Houpu Buljang in aman an kong sokhomna le kikhendohna, kilhahdohna, taona imanpi ding u hitante. Eima style cheh in lam u tin sao to. Ala note, ala jih chu inei soh keu na lou ham na. Phaisan Houbung Jubilee. Che. Bonchauvin. Pakai vangboh Jubilee, da aging ding ding, da aging ding ding. Tahsan masat pi le pute, sunlui kum 50 ahin kai. Kum ding pha bang vang jing hen, lungsom kang vet hen, Pakai vangboh Jubilee, da aging ding ding, da aging ding ding. Kum sing, Golden Jubilee, da aging ngai a thong salai a. Ivang khu Houbung Jubilee ni. Hey, Houbung Jubilee ni. Houbung kum 10, Golden Jubilee. Dagin ngai athong jalaya. Ibang khule houbung mite ding, idam nadamna hin pon lang. Kingailutna singtui nu, bangchan hung long del del lou, i houbung le i vang khonai a. One chance khom ute. Tui bang kihen lai a thang hen. Kingailut tui kha bang jam hen. Melphai bang chan jao hen lang, pat sum lou zero. Gam heisa bang pa jin hen. Golden Jubilee, hey, Golden Jubilee. Houbung kum 10, Golden Jubilee. Dagin ngai athong jalaya. Ibang khule houbung mite ding, idam nadamna hin pon lang. Kingailutna singtui nu, bangchan hung long del del lou, i houbung le i vang khonai a. Houbung kum 10, Golden Jubilee, dagin ngai athong jalaya. Ibang khule houbung mite ding, idam nadamna hin pon lang. Kingailutna singtui nu, bangchan hung long del del lou, i houbung le i vang khonai a. Nikho jingkah khovah a kipat a nangin phat phatah ho neipeh uva ka program ho tuni achai chan Pakai kakikopna ho kachai thei tah jeh uvin nang jal in venim kathangvah uvin nakom kipa thu kasei uvin ahi. Mihem hina jol a Pakai bolkhel seikhel neingaidam un, kikhendoh ding kahi tauvin, kaphat sung sese uva nang loupi tah thilbol theina kachunga nalhun a, nangin neiumpina ban ma kamau eipuipeh tauvin ta. Kakikhendoh kon kaboncha diuvin ka Pakai Jesu min in nahenga kathum u ahi. Amen. Presentation ho atamin icho hi bung putena ilholut ding u ahi. Hello, hello, video cameraman pa chu en hutna lang khun na nga le le ve.